Lem sai lo hian Lal Isu hmelma karah ti hla kha ron thlanga he hla hi la thatak me phuah dan te pawh ngaihnawm lunglen thlak em mai nia a phuah tu pu sai nuna na phuah dan a soi hi toy te nin ngai thlare lok tiang lal buan a sai lo bia te khuwa mi chuan fanumal lili par moi chap aneya a u te dur tlangan oma a zin ve thina trum khat chu a zin chung chuan a thi tam maya sai lo me nu le pa mu phak lo aram hlat taka phu mai chu an ngai ngam lova arwang lak ten tuma rem chang thei si lova an khu har em a dal bon at nu pa hi Christian an ne changa pathian thara wa piang thara lim em reng thin an nia an lisun ko har lai chon le kha min ron thona an chan chin te kim takin min ron sila la min ron siam sakla athunona lili par moi ron telang che an ron ti a Lal Isu chu apa va nami ania va nami pakhat ma tel lova hmelma te kuta thi laya apa pathian le lili par moi pa hi te khinin he ta hi asiam sakta a an nu pa hen an ril ru tur ka hriat pui em a ka tuar pui boka lalpa pathian hen an lungai na song chu hrilan chang emin ka ringa he la hi ka siam ta ani ati ani sai lo lal fanu thi hla ania sai lo pa ina ron thlanga elem sai lovin kan thiam angin kan an sadon ani Lal Isu hmelma karah eden sual liama thai fam ni khan man ko pui e sadaya chu tin om tung thulin ka frai riang te kat sa ne ka tra lai phuah nang ka bang thei lo ve au zelin ka thir don ani van kanwa me chu nu an vul tur chu lili par moi ka ngai nia bang lo pange ka zong ruai ka tong si lo trapin ka zaya le an sang ta sai sen te ta try to young ka malai ve ka an phalo ve malai runan loi ti re ka fing nun re yana ngai thia lo ve au zelin ka thir don ani van khua mu kanwa me chu nu an vul tur chu lili par moi ka ngai dia pang lo pange ti khan tu to phot mai la chang ni kan an sa a chang thum na hian o kan an chung her liam ve la ka lung kham ram chu thengi la o van salem zai on lung ro na tlang then lo na arang vai na he lei ka bui na ram hi ka zuala ne na ka hril nge yang tin la moi tak mai hi pu sai nu na hian alo phuah ani